Hola, soy el doctor Martínez de abogadosdefamilia.com.pe. El día de hoy vamos a hablar del silencio. Los abogados normalmente queremos ser estrellas, hablar, el público en las tribunas y nosotros brillar. Los abogados debemos anteponer nuestros intereses a los de nuestro cliente. ¿A qué me refiero? En un proceso judicial existe una audiencia que no es sino la evaluación que hace el juez de las personas en pleno acto en presencia del juez. Entrevista a los testigos, entrevista a las partes y muchas veces es recomendable no hacer ninguna pregunta. Quien habla ha tenido casos en los que no he tenido necesidad de preguntar absolutamente nada porque estaba todo saliendo perfectamente bien. Mi cliente al salir de la audiencia me lo reprochó y yo le digo: ¿usted qué busca? ¿Que yo brille o que usted consiga su resultado? Ese es el objetivo. Obviamente no voy a negar que también hay momentos o etapas procesales en las que sí hay que hacer uso de la palabra o mediante el escrito. Por ejemplo, contestar una demanda, hacer un alegato final, que es parte del proceso. Pero, por ejemplo, ¿usted no se ha puesto a pensar por qué le mandan una carta notarial? Muchas veces se la mandan casualmente para que usted pise el palito y diga algo. No, ese algo puede ser a favor o en contra, y ese algo va a marcar un derrotero. Muchas veces es recomendable guardar ese silencio para esperar que sea la otra parte quien inicie el proceso y, usando un término, en todo caso, quien primero ataque, para de esa manera nosotros poder establecer una buena estrategia. El consejo hoy día es que sí, efectivamente, muchas veces el silencio puede ser una muy buena herramienta porque al fin y al cabo no dice algo en contra ni a favor de nosotros mismos. Mayor información a nuestra página web www.abogadosdefamilia.com.pe o a nuestras líneas telefónicas 719-4737. Hasta la próxima.